Aski jayp'ukipanaya. Aski jayp'ukipan jilata Freddy, kullaka Nancy, a ver, mayampiwa yasta purtanita, a ver, mä amuyt'aniñäni khaysa Radio San Gabriel tuquna, también arxayt'awirakiñäni khaysa ayllus, markas, suyus, uka tuqunakarusa, sasinawa, mayampi purtanita jilata Freddy, kullaka Nancy. Walik jilata Ino, kunatix niyawa qhanstaqaraki khitinakasa, yas candidatos jupanakas sarant'apxani, yas yaqhipanakax qhipartawayapxaraki, masayp'us niya sumpach qhanañcht'awayapxaraki, ukitix Andrónico Rodríguez, jupa sarant'aniwa, sistan waka tercer sistema, jay ukax yasta sarant'askañapakiw sasin qhanañcht'awayapxaraki. Pambol, jay ukax yasta jani sarantañapäkit, janiw qillqantatäkit, cha personería jurídica ukas apaqataniw sasinsa qhanañcht'awayapxaraki. A ver, uksa tuqita, jumanakaxa kamsapxtas jilata Ino. Walikiwa jilata Freddy, utjiwa mä derecho de participación política. Niwa khitirusa cortatañapäkit porque está dentro de la Constitución Política del Estado Plurinacional. También se le aplaude el del hermano Andrónico, jallallt'añarakiwa, ¿no? Ukatawa sata, hay que darle suerte. Si es un buen candidato, vaya pues adelante, sasina, ¿no? Si no es un buen candidato, no también. Pero uka tuqunxa mayormente waljawa equivocaciones uka tuqun utjawi aka jilata Andrónico, ¿verdad? Mä qawqha arun sasawiyätwa, jupaxa mä awkixay uywasiwichix como jilata Evo Morales, awkjama, segundo awkjama uywasiwi, jupa ukarupi mä traición lurawi, ¿no? Uka tuqunxa jupaxa janipi mä creíble utjita, janiwa creeñjamäxit uka jilatarux, porque hay veces mä jilat, mä kullakar traicionexa y hasta jani mayan sati hasta jani ukhamakpin luratamsa, awk taykas ukhamakpin sirin, janti achilnakas y hasta mä lunthatatix lunthatakipiniw, y hasta traidorax traidorakipin, traicionerax traicionakipiniw. A ver, amuyt'asim jumax kutthapiñatakis, chacha warmins ukhamäna, ¿no ve? Jichhüruxa jilata Andrónico ukpi lurix, o sea, es como decir a un segundo papá, jupa Evo Morales khithawichixay khaysa Cuba marka, Venezuela markaru yatiqaniñapataki, kullaka Nancy. Entonces, uka tuqunxa y hasta jichhüruxa candidatjamapi sarantix mä awkirus maysar nukhurpäwikaspa ukhama. Pero también uka tuqun uñjasirakiwa mayormente tienen puro políticos reciclados, ¿no? Khitinakatixa ya hasta nayrjanakapacha, desde época del gonismo, ukhanakat sarxarkapxän, uka jilatanak kullakanakas, senadoranakats, jichhürunakas sarantkapxi, ¿no? Khitinakatixa candidatos uka tuqunakan. Entonces, aka Pambol uka tuqunxa jilata Freddy, wali llakisiñawa. A ver, aka día nayra semana, sañäxi, ¿no? Nayra semana. Ukanxa mä sala constitucional uka tuqunxa mediante una resolución kutt'äwixchixa personalidad jurídica. Jilata Freddy, kullaka Nancy. Jichha uk kutt'äwixipanxa, jichha wasüruxa, wiltat aka tribunal jilat kullakanakaxa, jani capacidad utjit jupanakanxa, ¿no? Porque jani jupanakaxa analizañ ni el toma de decisión utjit jupanakan. Ukat jupanakaxa, wiltat Sucre markar apayapxarakiki, walikit janichas, ¿no? Jichha ukanxa sapxiwa, janiw sarkaspati, sasin. Pero una sentencia constitucional se tiene que cumplir a pie de la letra. Entonces, uka tuqunxa janipi aka Estado boliviano tuqunxa mä Estado de Derecho utjiti, jilata Freddy, kullaka Nancy. Entonces, ukatwa qhanaxa, janiwa aka elección apaskanit qhanañapawa. Porque hay temas jurídicas totalmente vacías en dentro del Estado boliviano. Ukat kunams garantizaspa aka Corte Electoral uka tuqunakaxa, jupa mismoxay uka leyes, sentencias, constitución takipipapchix, entonces, janiw jupanakaxa saltapiña puerkapxaniti. Entonces, naya sistwa más bien, ukatwa quizás jilata Freddy, kullaka Nancy, ch'amañcht'atawa aka bloqueos, movilizaciones uka tuqunakar. Kunatak, aka señor Arce sarxañapataki, ukatxa utjpan yaqha ambiente. Porque aka señor Arce uka tuqunxa jilata Freddy, kullaka Nancy, jupanakax phuqhaskiwa mä mandato de Estados Unidos. Kunataki, chhaqhayañataki la economía socialista, manq'at jiwayañataki bolivianos y bolivianas, kunataki, Sapxañapatak jupanakaxa, aka economía socialista comunista uka janiw walkiti. Bolivia markan uñjapta kunapta, manq'at jiwarapxani, dieselas utjit, gasolinas utjit, entonces kutt'aniñapapi capitalismo. Ukaruw jupanakaxa jach'añchapxix aka gobierno tuquxa, ¿no? Entonces, ukatawa taqpacha poblaciones bolivianas uka tuqunxa mayitaxa, jupanakaxa mäpita, maysaru saraqpan, entonces, jilata David Choquehuanca o Andrónico mismosay katxatpan, pero que convoque a nueva elección para alinear, pues, para trazar la cancha para que los partidos políticos entren a jugar, ¿no? Democráticamente con su participación, derecho a político, uka tuqun, jilata Freddy. Jay ukampi yasta sarxpan sistan aka presidente Luis Arce Catacora. Jay ukampi janiti qhiparu sarksna, jilata Ino. Kunatix sistan yasta akanxa masürus aruskipt'atasa tuqitxa. Sarxaniw, jichha khitis makatani, yasta anchitkamaxa David Choquehuanca. Jichha juparux yaqha jani jilat kullakanakas yaqhapxarakitix, ¿no? Jichhakamas chhaqataw kawkinxchi, sapxi jani arskit, aymar jilatarakichixay, jupa sarxan. Jichha Andrónico, yasta jupa katxaruncha. Janit jupaxa mä qawqha phaxsinakampi jit'ayaspa, ukat jawisayasin, wasitampi sarantsna, jay ukatakix maranay chhijllawi utjaspa, janicha ukhamakaspa, jilata Ino? A ver, uka tuqun amuyt'aña, jilata Freddy. Kunapachatixa mä presidente renunciasixa, jichha sucesorapa katxatixa, a 90 días tiene que convocar. Ukhamay qillqatan. Sí, qillqatan. Pero awispachani uka phuqhaskitixa. Cha, pero ukanxa poblaciona phuqhayaniya, con esta movilización, con tanta, o sea, con bloqueos, phuqhañapay. No, porque uka khititixa mantkani jilata presidente Lantxa, ukaxa ya no tiene que dedicarse ni proyecto, programa, nada, sino sumamente a lo que es a las elecciones nacionales. Eso también ha hecho nuestro hermano Rodrigo Veltzé, ¿no ve? En 3 meses convocatoria, entonces ukanxa nuevo reglamentopi lurasinix. Entonces también si el presidente se va y estos hermanos prorrogados de la justicia ordinaria también ya tienen que irse. Entonces van a llegar los nuevos vocales, va a haber un ambiente sano, quizás no tan equitativa, pero ya más o menos se va a marcar al 75%, hermano Freddy. Y tengo mis ciertas dudas, hermano Ino, y le explico por qué. Mire, en ese momento tenemos candidato Andrónico Rodríguez, ¿no? Prácticamente no va a poder asumir el mandato, tomando en cuenta que David Choquehuanca ni por si acaso va a tener la aceptación de la población, y en eso tenemos que ser claros. Andrónico Rodríguez no va a poder asumir, lo va a tener que hacer el presidente de la Cámara de Diputados. Y con ello, en primera instancia va a terminar prorrogado todas las autoridades en este momento dentro de la Asamblea Legislativa. Segundo, las gobernaciones como también los municipios, ¿no? Y creo que también todos estamos detrás, por lo menos en la ciudad del Alto, para que termine la gestión inmediatamente de la autoridad que tenemos en curso. Pero va a ser un problema aún mayor cuando el presidente que ingrese por transición tenga que cumplir estos 90 días. No se lo ha hecho. Ya tenemos la experiencia, hermano Ino, que ha sucedido en la gestión 2019. ¿Qué tiempo ha manejado la señora Jeanine Áñez cuando solamente ella tenía 90 días? Pero ha sobrepasado el año. ¿No se podrá ingresar en ese mismo panorama, hermano Ino? Era otro ambiente, ¿no? Han agarrado, o sea, que lo que era la ideología capitalismo, la señora Jeanine, ya estamos hablando, o sea, claro, de un ambiente muy distinto que ahora, ¿no? Tenemos un hermano, si no es el hermano Andrónico, entonces tenía que asumir lo que es vicepresidente del Senado. Ahora, si no es el vicepresidente del Senado, entonces ya le toca al presidente de Cámara de Diputadas, ¿no? Entonces, en ese marco normativo, hoy es también otro ambiente, no es la época de Jeanine Áñez, porque en esa época la mayoría se ha empoderado de lo que es la gente capitalismo, la gente neoliberal, decimos hay veces, ¿no? Entonces, eso era, entonces, ¿qué querían? Por ejemplo, querían reaccionar ellos que si la derecha tenía que lograr un apoyo popular. Entonces, a ese marco es donde ellos han determinado, kullaka Nancy. No, askiwa, no, kullaka Nancy, jilata Ino, aksa tuqita aruskipt'aña, ¿no? Yasta jawillt'atata, jutirinakana, yasta aruskipt'añan, jilata Ino, kunatï pachax mäkipuniw sarantxaraki, niya wakichäw tukt'ayxarakiñan. A ver, qhipqhiparunaka. Walikiwa, jilata Freddy, kullaka Nancy, mä jawillt'awiyañ muntwa, aka aka lunes uruwa tantacht'asitani aka edificio Marbella uka tuqunxa, kunanaks amuyt'añäniwa tema tierra territorio, saneamiento, personalidad jurídica para las naciones, pueblos indígenas originarios, ukatxa uñakipatarakiniwa derecho de los pueblos originarios, derecho al sindicalismo también, ukanakawa jawillt'atani aka 9 de la mañana uka tuqur jumanakasti purt'anipxam, primerosti utjarakiniwa mä conferencia de prensa como naciones, pueblos indígenas originarios, uñt'arakiñäniwa, kuna marjamarsa amuyt'añäni, aka canasta familiar, combustible, uka tuqutxa, y como también aka elecciones jutanti uka tuquruxa, kuna marjamasa jumanakaxa sarxarurakiñäni como naciones, pueblos indígenas originarios, uka tuqun. Entonces, jawillt'ataptawa jilat kullakanaka, khitinakatixa, hay veces jan uñtk'apta uka edificio jilat kullakanaka, jawst'anipxam Jacobiru, 68 31 44 79, ¿no? Mayampi 68 31 44 79, uka tuqur jawst'anipxam, nanakasti apayanipxamawa mä dirección tuqur, jumanakasti purt'anipxañamataki. Importantiniwa aka parlthapiwi el tema de las autonomías, uka tuqunakata jilata Freddy kullakanansi. Mä jallalla sasina. Jallallakipan jilata Ino, jisa jupampiw aruskipt'awaraktan jilat kullakana. Pachakixiw. Niyarakiwa yatiwinakampi, hasta mantxani jay ukatxa suxta jayp'u pacharux transmisión jay uka utjarakini, hasta Venezuela markatpacha.